heri mtu anayeamini. Mungu Baba na Yesu Mwokozi, heri mtu aifuataye njia nzuri ya mbinguni. Heri mtu anayeamini. Mungu Baba na Yesu Mwokozi, heri mtu aifuataye. Tusubira magutu. Heri mtu anayeamini. Mungu Baba na Yesu Mwokozi, heri mtu aifuataye njia nzuri endayo. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona kwa furaha tunakusanyika kusikia maneno yangu Baba, na mbinguni karibu ya Yesu tutamusha mbele ya daima kwa furaha kusikia maneno yale ya Mungu, na mbinguni karibu ya Yesu tutamusha mbele ya daima. Usifiwe Yesu Mwokozi
atukuzwe Ainuliwe Kristo. none ndafashwe na haleluya duimane cyubahiro Sifa kwake Mungu. twagariye indimwe Sifa kwake Mungu. duimane cyubahiro Haleluya. tugiye gusenga andi maherekezo asohotse ubu nyine nyuma Tanzania ayo nandi maherekezo asohotse sema haleluya Ahimidiwe Yesu Kristo. baravuze ngo hano dushobora gutarama tukageza na saa 5 za nijoro none ngo dusenge duhangure ba mama bari muno batahe Yibose barasiga kino gitaramo. abapapa bari muno niko ngiye kuvuga Nibaruha barataha. Nugusenga gusa nibamara igitaramo gikomeye. Ko kiza gitaramwa hano nta mwanya wo gusezera abantu wabo nabivuze kare uzoza wumva hari ahageze azayama yikura yamagenda gutya Cyane. nta rubanza igitaramo cyama kigukomeza gutya gusa gaga duhimane cyubahiro Sifa kwake Mungu. ngo rero ibyo byifuzo bibiri twari twavuze turabisengera nyuma dutashe asigaye umuntu wumva ko ashotse turaguhanguye ni kuri kwima haki ya Mungu mujane n'amahoro y'Imana tugiye kongera ndashawuta imwe hanyuma wamutibura tubyine duhimane cyubahiro Sifa kwake Mungu. yes Yesu wa Nazareti Wema. Ngangana.